Paolen kom sanga hoi nalai. Nungah ho ahoimo pen, nungah Ruth Tungdim sanga hoi nalai. Hiche chu hi. Hintin, kipa um tah tujan a hi, inam sung uva musician minthang tah, Pu Hopu, lungset tah in heu lang khat ding kati u. Pu Hopu. Pu Hopu Kipgen ama hi tu dinmun a inam sung uva dinga music langa nasatah a minthang le bol thei pen hi ni langa hung ding ho. Pu Hopu music bol jakhalou ho jouse chu ana ngai le kin kasa na kidang e ti hun he na va. Imut soh peh le sa ding. Damthei ngai, ti ha. Molkom Bazar a inu ven sei khun a. Hiche ka la sa music bol ho Hopu hin. Tujan a hi ama jong phalbi tang nu hihen lang in langa lengkhom nom hih jongle eiho jouse ngailut jal a anei anga guitar ho ahin pohdoh a. Hung kalsong hin. Ama le ahin lengkhompi ho chunga kipa thu sei. Pu Hopu a dingin ilen mai khatvei hapen hung peng u le. Na pen dan chu, na pen dan akiphal kai. Khatvei hapen hung peng kit vo. Lala chu ka pa ho le hoi tai hapen ka pen khum ba le na. Pang son bol hi. Heu pu kal ko don hi ti hi. Athum dan hi. Mi ja lou chan mi hung ka kihoulim ta di te. Tu chunga hi kihon Christmas man ni kati tak chu. Ahivanga sum le pai imacha la kinei lou. Government in ni khat le 88 le ka ma hung de ti jong. Keiho account ho hi neo thei behseh ni kiti chu sum hi. Hia chu sum lam pai lou ni thei lou. Neh le chah hi an ngol le kom pha va chu. Pathen mi khat lungsa thu an sin din le. Na ana bong ka kichoh deu hi na. Na sei chan masang chun na. Na sei ding ho jong chu ka kihet na. Na kihet ni. Yo na ho po. Hiti kha um chu. Kei kal sa mo ko ke la. Ka tho ju ju. Na sopi hi ja. Mei le wan. Melma mu, mina mu va. An dal do na lai na hom ka ti so. Yo pu, gel tang. Lang ha ka pu hong neo, apu na pe sa ma nyo na. Lai pa to, dangka 10,000 a hung pang lan chu. Yo pu to hi Christmas kisai, ai bang kum thah kinei na lai na. Ya chu nang jong ipi. Na la kan pi ying ni. Na sei ding jouse ka hen. Ngailut jal a chu ka hung hi. Ale, nang ka mua pa sa chu, yang khat vang hi te te de. Ani chun, kei jong. Koi na yo, so phong kai. Kei jong ka kigel in. Ka changsia loi te ho nung kan jui ji chun. Tu le tu chun a sei ji jong chu ka he pon. Ahin, ipi, i jo kisei le chun la, ni la chu, a jo pa kigel le chun, lamkai, a kisai dom khat nin, in lang jo a khu, ipi le, keima nang, mipi ho jong ka mu in na, ka pu na jang chu um in, ka pu na ja chu ka hung hi in na. Koima ni ho poi. Ai la keima le keima kiho kai bou ve. Ahi chun in lang jo khun lamkai a kisai ho khat hung jo hen lang hile ti pa vang chu ka gel le. Alangpi a chu ka hung a pa sa chu, ka liu de ti jong chu ka kigel toh. Abana pasal la ka tou le, langa lamkai khat pa hi, ka koma ding pa hi ka kimu ni chun. Asei tete di chu ka kihet nin. Ti chu ka kigingsa chu ka hi nai. Kipa peh tele. Tua chom ta chu le na. Min sei ngam mial chom le phal ning hi ti chu het sa ka chom ma chu. Hello ha. Kipa me, o pu. Aman jong. I to dai ho la nom in a. Hijongle, i kiho jouse, i ngailut nauva, i gelkhopi uva, i sopi ho kipa diu hin. Tunia hi eiho, i mei tau te, lamkal a nangho chu, galjam hilou vanga chu i nei i nga khat cha mang lou hin a. I gel a le, hoitah in gel tau, i thil, kei vang ka nu, ka loinun, ka ledal ho jouse ni khat na hal ha chu ka ka di cha chu. Ati ho chu um thei chu me, min i to ka si na hal ha ki pon a hin. Tuni a, houpu anei ngan pohdohna bana, aman jong, jo kham kham a pan alah ding hin, lamkai hon aching ngai ta chu. Amun chu, Khengjang haosate in, haosapu atupa, amelhoi pen, agolhang lai ta jineipa, houpu, yo. Inam sunga mi se nei sung pu houpu hi, tuni khun, Pathen phattheibohna chu sanga tamjo hin to kit hen, yo. Tujan khat a lung hen kikhel hen lam bong khat beh hin to hen ti chu, kamong in hung bu le mo. Chan chan sot ta vam. Khoi tau, khoi tau, no chu, akhon chunga khon nan sot cha pi dim ngai chu. An sot dim diu chu, khuti lou va hile, no chu na ha pel mong mong u ya. Cha na don ti diu tin o. Adang koi uma. Koi tabang lungset thila i sopi ho ngailut jal a kei jong dangka 10, 20 kapang nom e, kithopina kapeh lou le, in lang kile teng le, kot phunga kipal lou jing kan kiten i kiu pom ji ti uma le. Kilunghang pon tin. Nungah Boikim, lungset tah khat hung ding ta ti o. Na mel le bana na mahajon mel chu. Mi mai na kei pa la la na tong hi, pa la bol ka lungdong chu, ka lunghang hi. Mi khu bang hoi mo hoi tan sim ba, mi a ki an dei cha sa thei bang ho. As ka gela la, ha sa ka thei sa chu. Kei le ka ma hi la bo na kum lui ti hi jing. Ama hi ka tunu hin. Mi hung phal ta hi. Lungsetna vang ahom poi. Anei vang vang a it poi. As, kate, 500 nu. 5000 pon a bek pa chon. Tunia hi, nang na sopi ho hi. Amel hi kipana mel mu vang va hi, genthei mel pon hi. Ka thoh jou je. Ka sei ko ko le. Chana, ka hou neo le, loipa in, dangka 10000 an pi o chama hung tu ya na pon ke wa, amang u sita le ta chu. Ahi chu ma Christmas hi, kimang lhung hi, ta chu, akim lai sun lang, sun chang lai ta chu, nga ajing le ti chu, ye chu, thei va lu na. Ja chu tun lai nang jong, Pathen natohna, missionary ajo khol Nepal lang ho pol vision in nei kha na te. Nai sai lou hi. Na masanga hi, na kithopi ding. Tuni kho na sopi na kithopi lou, keiman kithopi ding ham. Ni khat le, dangka 50,000. Lakh khat na mu ho chu tuni ama ho chu ngai. Na pi lou le koi chu ma na pi ding ham. Sopi ding ham. Na lai na ha, na lai na ha. Kei ba, hi bang na bang in sum na pa ni na. Hiche ho hi bola, an ka ol sa ding ham. Atui mo pen a uisa ka neh sa diu hi. Hiche chun tuin ama phat ka hin pe tan. Ahin ba. Hongchan hin pe ding hi. Na pu pa jum na ka ti e. Tamtah, tamtah na pe le bang. Na sopi pa hin mi la nei choi sa ka ti. Ka ti dan dei. Ipi jong na phat na. Kipa umin, tuni a, mel kimu jouse chu nangho mel kamu le kei jong kahin nom lheh jingin, kakipah lheh jingin, lenkhom jong anom lheh jingin, jing kha jong nalai kamu tun kha jong ta. Atile, tulha kichai ding hite le, Ni khat bou kimang e, ni khat bou kimang e. Ni kimang na ka report de ke. Sunjo hi diham 31st ni kha hi diham le chun ahung kikhom jouse dinga chal bongnoi le nehthei abon in hung pang nge ahilou le sunjo ahi dan chu chu option ni khat pai na dei jo jo jing kha ni. Asuma dei vang nehthei, chal le nehthei jong 10,000 beh ahi ti chu. Amasa a. Hey, all the class B, keep silent. Don't disturb me. I am your teacher. Don't disturb me. Anehthei lang chu itia hijongle masa chu khatvei a, thakon nia nehthei kaneh vang chu, 10,000 lang lut chu. Hello ha. Asuma ti jong chu, kolong suma chu crore 10 beh thu pha dia. India suma ja pha dia. Ama pha na sa sa chu kihon. Kipa de sa. Henge chuti ding ahi jole asum jo in hin peng kating dangka. 10,000 hin peng e. Hinkho, hinkho hin lo mai yo. sang ding phai o. Jan ha pare ne na hung kim te ding a. Yo. Nungah Boikim Pathen in phatthei boh hen lang, ana ku phaten kimu tahen. Nungah Boikim a dingin, phabep ta. Tua nan pia hi jong le, asung kamu nom u. Rohit, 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 Rohit. Hip hop ma ki welcome nai thei mo mo poi. Tua hi Boikim kan ti to. One, two, three. Boikim, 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 Boikim. Boikim. Ka patai patai sum sim sim hian le. Alo ka na sa sa gina hin. Hin ka khan te. Sum sim a dingin, akin thei pen in let ho nun te missing ka bai ding. Ha? Hai ha. Kipa mong mong e. I am so very tiger. Kipa me. Kipa me, kipa me, Pu ho kipa pu me. Hi nungah Boikim hi. Nungah Boikim kipa me. Nangni jal a u le nao ho hung kipa hin. Boijang hi tin eis boi iya, eis kimen nei ti lhon hi be hin. Genthei ho kamu ki ka thu ko jo lou hi. Ale, Pu Hopun le nungah Boikim a ding khatvei peng u ti khu peng kit u te. Che chu hin ti cha don chai ta vam. Chai ta na. Ala tua hi hi ti ni ta chu.